Lah lamo lah, bara tahun lah. Maso tu, etek rumah dia nak, rumah dia kan masih rumah dia waktu tu. Siapa main tadi? Si Yanto di ma, Tek? Si Yanto di Mantanah. Mantanah? Oh, si Ampis lah. Yo, bawa nikah yo si Lela, malam ni. Oh, iyo, iyo. Guru, yo, guru. Guru Lela. Iyo, iyo. Ado anak, eh? Ado anak? Ado anak. Ado anak, eh? Dulu jodoh kan dia. Iyolah. Nah, ambilan gunting kuku di satu tu, nah. Pas lamo kawin nyo, ndak ado anak kan? Ndak takana Tek mangaleh nasi leh. Hei. Hei. Ndak, siko ado nasi dah? Ndak. Karajo, Tek? Partamo teh yo, dulu bakawan. Kan di kampuang mangaleh cincin. Iyo. Urang cincin mah. Iyo. Macam, awak lagi pi ka Medan dulu mah. Iyo. Dapek langsung cincin. Iyo. Mangaleh nasi sinan. Iyo. Satahun labiah, yo. Jadi, nyo panyakik gulo. Oh. Apo, paru-paru. Maningga langsuang. Oh, nan di cincin tu? Iyo. Jadi, lah wali mah Medan, eh. Jadi, iyo, mah Medan tu bawa kampuang. Tahun 2007. Iyo, iyo. 2009 bangun. Iyo, oh. Pernah lagi, Tek. Iyo, iyo, iyo. Aman dia. Maningga deh. Oh, berarti sajak itu tu, ndak ado ngaleh tu? Ndak ado ngaleh doh. Lah, sudah tu lah lamo-lamo lai ngaleh doh. Ngaleh cincin. Cincin. Anak Stepan mah, duo mah. Iyo. Kursi surang, awak minantu, sudah minantu tu ndak ado. Oh. Oh, ado anak kursi? Ado lah, yo. Kursi. Iyo. Siapo lagi siapo? Di ma, di ma kini? Cincin. Cincin? Dapek lah minantu cincin pado. Oh, langsung dapek? Iyo. Oh. Si Jal, apo, si Jun lah, si Iman, si Jun. Iyo, iyo. Yo bana, apo? Kau lah cepik suko yo, ngah. Alah, duo ijai ngah, yo. Iyo, duo lah. Nah, lamo lah. Lah, duo ijai ngah suko lah, suko, yo. Lah, basuo lah kampuang lah tu, eh. Iyo. Iyo. Beko di sini kan Malaysia. Oh, ijai ngah, nah. Kandi mah, kan, nan Cikandi awak tu ndak? Ayo, Cikandi. Oh, iyo, ayo, takana Cikandi, yo. Cari macang. Buat tak sinan, tak kemana, tak ngejang. Ambiak ka pungguang. Iyo, nan tu. Nah. Cikandi, Papaji. Iyo. Karambia, dia, iyo, dia, apo? Kandi di Tamapa. Kandi ni jari, kandi Tamapa. Ado. Macam. Kencing apo kain dalam iko? Iyo. Biaso ado nasi lamo tu, Pak? Nasi? Ado nasi. Ado. Ado nasi doh. Awak ka makan di sawah, Pak. Iyo. Indak, ka surau buek nasi. Ka sawah. Oh, iyo, ka surau. Kini dah bulan puaso dah, Yuang. Bulan puaso ka suraunyo. Kini kan Mancikandi. Iyo. Mancikandi, coba, coba, di, apo? Di, apa? Di Serino. Urang nak buek film. Mancikandi, apa, apa? Etek lah, ado unjuik, Yuang, ah. Iyo. Unjuik, merek lain tu, Yuang. Merek tu. Merek unjuik, eh. Bang ni, Bang ni. Biaso ado pisang masak dalam, Tek? Ado pisang masak tu, Tek? Tangan lah. Pisang masak dalam, nak? Tu, Tek. Ado pisang masak. Baru sama lo. Ndak ado lah. Ndak ado pisang masak dah. Alah, lengkap sado di dalam, Yuang. Ndak ado, lengkap. Tinggal mambuka. Kalau Ijah iko nyo mangarati bana, paham bana suruhnyo. tadi. Ah, lah lengkap lah. Kau tinggal mancaliak, anjuang buliah. Beko tu kan? Urang-urang Malaysia, apa dah? Ada, ada. Urang Malaysia ada ni. Nak ayam gapo satu eh, doh. Ada bantu attitude. Dolar apa? Anu mana? Ringgit. Ringgit tu mah bantu eh, doh, ha. Ringgit siko ado, rupiah lah di Batam. Oh, ya. Di Batam. Jangan lu, Yuang, memang kampung na, Yuang. Kampung awak sagalo, eh. Ko lakuak ko. Lakuak. Awak nak kawinyo, abah awak. Jadi, pulau tadi naik apa tadi tu? Naik kapal. Baca. Naik kapal. Kapal dulu. Naik kapal di Buton. Joget, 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 joget. Ah, tu? Dah tu tibo di Sekupang. Ah, sampai. Ah, Grab, naik Grab. Naik Grab. Mana telepon si Del, Bang? Si Del, ah, mana bisa? Inyo anak e Tek, ayo tu, Tek, mambiak anu, mambiak mangga di Tantalang tu, iyo kan? Yo. Yo. Acok cilok. Karuang teh, boy. Karuang tu, mangga karuang teh. Acok cilok. Pisang teh tapi acok cilok. Yo. Yo. Yo, amak ko pacilok, nah. Pacilok, awak pacilok, pacilok. Ado lo manyandian yang Pak Roh itu. Eh, mancilok dia lah, yo. Cilok dia lah. Ah. Mancilok. Kau dah pendek. Wah, minta ke pinggang. Ayo, beko lah sekarang. Aduh, kau beko lah. Kini kau baca koran nak banyak. Dia sekarang ada manangis mau kau mah. Iyo. Jangan nangis, nah. Cuba deh, minta punduang dulu deh. Punduang aja kau minta kau. Punduang aja yang minta kau. Iyo. Sebentar kau minta punduang, langsung tadi sujud, ini sujud. Oh, punduang kau mau. Betul, punduang kau ya. Iyo. Kalau eteh ndak, Yuang. Ah. Diminta sakali duo kali, eh, tu, nyo. Kau nak buat cilok, leh? Cilok. Ado lo, Tek, mamarah mano itu, bom iyo, Pak? Lai. Iyo, tapi punya tu. Di bawah ni jari, bawah ni jari. Bom iyo, Pak, Tek? Iyo, Tek, dulu, dulu. Iyo. Monte mangecah sawah, ni, monte nasi jago. Iyo. Malabai. Ah. Lai, lai sorang, eh, doh. Sado, eh. Iya, iya, kau nak kau gang nan duo, kau nak dor, kau. Nak dor. Nyo awak surang apa kata? Iya, iya. Ah, surang, ah. Ah. Mangecah sawah. Mangecah sawah, cek. Iya. Yang kau. Awak sendirian jumpa ka sawahnyo. Ah. Kau nak dor, kau? Kasantian. Dia nak, apa lu? Santiangnyo ka nyampa sawah awak, yo. Tunduak lah, ka punduang, ka punduang, ka punduang. Jauah lah nak ko nak dong karajo ko. Makan ni karajo ko. Nyo mamasak di rumah. Kalau kami, lah, kami jangan, Pak. Ah. Nyo mamasak. Sudah nyo mamasak. Barang mamasak mi, duo rantang. 2 liter. Ndak, duo rantang. Saketek nasi, itu dah ada saketek, makannyo dulu. Aku diadok dulu, dia ada di bawah apa, di bawah peliuak ketek. Iyo. Ketek paran. Di bawah paran. Tanah tu kan. Iyo. Di bawah lauang. Lah kanyang, urang dah kalaparan, urang saketek dapek nyo. Tu parangainyo. Nyo panek tanak. Nyo panek tanak. Iyo. Aia nasi, eh. Sawah. Aia. Awak manjuluk karambia lai, mancari paku sagalo, eh. Sudah tu kan makan nyo kalau. Nyo kan makan nyo kalau tigo kali nyo iyo makan, Wak. Apo ko urang pai ko nyo makan apa? Nyo makan banyak. Iyo, iyo. Tu parangai ko. Kalau nak benek ko ndak ko. Mambuek goreng gitu ko. Ayam tu Jumaik tu goreng. Iyo, tiok Jumaik. Iyo, iyo. Goreng no. Saya nak mengena dia, kan? Tu ka cetek kalau minta bakadai ka inyo. Iyo. Ah, beres dia sado, eh. Apo bakadai, Pak? Inyo unggang beres dia. Urang lain inyo. Iyo. Lain ka inyo. Kalau sunaik inyo lah. Kan namo inyo tolong. Tolong. Tolong eh sado, eh. Iyo, iyo, iyo. Itulah parangai. Ah, kalau barani yo, Mak, bacakak yo, Mak, barani. Yo, baik lamang karajo, mano pakai. Mano pakai. Bukan mano pakai. Yo. Bareh ni pakai, dipinjam. Yo. Awak malamang, awak malamang. Urang malamang, urang malamang lo. Urang munduik, urang makan lamang, makan lamang lo. Yo. Duo batang ko. Ambiak lamang. Abah gadang makan, baru masak tu lah, balah. Tu surang. Del, Del, apo sejarah nak, Del, nak? Ah, ada. Nyo gadang. Awak sejarah mungkin berulang aja. Nyo gadang di Kelawi kan? Hah? Gadang di Kelawi. Enggak lah, awak gadang di Medan lah, masa di Kelawi? Kelawi cuma bersinggah sebentar saja. Oh, iya, iya. Kalau Kelawi tu kan lain nama, kan dimulai. Iya, pakai ayam. Iya. Kelawi. Iya. Kalau Cibadak dimulai cincang. Kalau kami sajalan jo mainin tu nak cok nah. Iya. Ah, kan ado masih jai. Ado di bawah Manilan, pindang di tangah padang tu. Iya. Nanam lado di sinan urang bagampek tu. Iya. Kami angkek batu, sanjo tu kami angkek batu kateh dulu. Padahal dah timbul je nyo. Ah, pokoknyo tangah malam pun, dorong batu tu ka bawah, dorong kasiak ka bawah, kecek imbau. Alah, la ilaha illallah, yo, kecek lah, putuh jangan lagi. Ah, kecek nyamau. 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 Belo, belo, eh. Ya, belo, eh. Bukan ada imbau lagi. Iya, iya. Eh, apa? Situ, situ. Bukan, menyambut nasi, cie, lai. Sampai di kajuan, eh. Awak pun kadang, wah. Ah, mamanjek ya, tu mangajo sampai, oh, yo, sudah mandi. Nyo panjang aja. Anu, ada tak, ada teh. Mangan. Nampak deh, kapalo aja. Ah, kecek. Kecek. Kecek, oh, ya, kecek, kecek. Di lampau ya punyo lah kecek, eh. Nah, main tempat lain, ya. Sini, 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 main, ya. Nonton tu. Itulah, kalau disabuik pisah di kampuang tu, jadi sabuik lain, lai. Awak memang tukang mangarajo dulu, tukang karajo, tapi namanya urang dah mangajo, namanya. Timbul, kadang-kadang urang nak lagu normal, kie bakajoan. Timbul tu dikaja, yo rajo cukuak kalua. Ko panjang kalegau ko, zaman ya, zaman ya. Aneh nak lidah, lai. Iya. Kami mancilok pisang nikaik. Bacucuak, eh, pokoknyo kalau aku, eh, kan, tandangnyo sama. Iyo, tandangnyo sama ada. Ah. Ah, sudah tu, ndak ado karambia doh. Nah, kan sayo Nida kan ado manampang karambia mah. Iyo. Baambiak tampang karambia tu, basia kami Munah, Nimun, iyo. Radia. Ah, Nimun ko nyo kami ko pakai celana pendek kalau ka apo, ka aia. Kecek urang, wah, agak, kiro polisi kan buliah jalan doh, tangah malam doh. Iyo. Tu pakai celana pendek. Sudah tu nak kecek Nida ko. Ai, sia tiga, ngamat tiang bawah. Oh, iyo. Bukan awak ka mandi, ya. Awak kan biak kambia, eh. Main banyak maliang, eh, kan? Iyo. Cuma awak ambiak kambia, eh. Jadi, kami nak ko, awak ko urang ko leboh di dalam kan buka pintu. Batundo je awak kateh deh. Kambia ciek. Wah, dong, dong. Kambia ciek. Batundo an kateh buah pando tu. Iyo, iyo. Ah, tu, makan kambia tu, yo, ko paginyo leboh, ado madiang, madiang, madiang awak. Yo, nah. Tu parangai di kampuang. Ah, etek, Bang. Ah. Disuguah dek Nimun mau tiado, yo ini. Tantalang. Kan nyo mambuek paralado gitu mah. Tantalang. Di Tantalang. Iyo. Ah. Disuguah mau tiado, ibo anak kateh lo. Nah, iyo. Iyo lo, Wak. Alah, iyo. Nah, ni nah, kita mana? Dek. Ati bola alah patang lagi, disuguah lo, Wak, ka baguah mau anak lo. Oh. Apa dari dia lah doro. Oh. Disuguah lo mau anak lo. Atau? Kita karajo anak. Iyo. Biar tu, eh. Tibo di rumah ladiang tu, basorak tu. Iyo. Mun, anak ni jatuah, ceh. Lah mangeteh-ngeteh di jalan, ngeteh tu bang batiak. Ah. Urang nan batungkek, ado tungkek lagi, gogor iwang. Wah, tu, ado buat. Lagi nyo bolong tu, banyak. Ai, sia tu? Matan. Yo, oh. Rizal. Yo. Jo Jaman. Iyo. Di gambar laki ni pindah. Iyo. Eh, matan tu nyo batungkek, mau nado tungkek lagi ka baluar jua. Kalau ini di bantai lagi, kalau tek ndak. Tek tunggu urang nan, tek paluak yo ndak nan. Di muka kayu tu. Iyo. Aduh, dah. Tengah je ni. Eh, iyo, iyo, tu lah capek je. Kalau matan ko ampek-ampek je. Pamal tungkek lah dia. Ilang tungkek. Ilang tungkek. Iyo, iyo. Tu je deh. Mangikue ya matan ko mau deh. Apalagi bisa ada nak batungkek je. Kau bajalan batungkek eh. Anjir. Kalau Tek Salami, sia samo gadang ai? Hah? Jo Niman. Nida. Nida. Ha. Nida pangenek. Niman lakuak eh. Kalau jo Etek mah? Jo Etek. Etek, anu, Ucu Ida, Ucu In tu, sia angkek tu? Ucu Ida. Ida Bengkulu. Dia amak ko? Iyo, iyo, itu, iyo, ni. Ndak, ndak. Oh, ni, ni. Ida, Ida. Adiak amak ko, adiak Tante Sina. Ndak. Aduh. Oh, iya. Itu ndak angkek tu. Itu dah. Iyo, nyo pai jo mandeh. Di sini. Iyo. Ini sejalan dak? Di sini memang apo, tapi di sini tu kan Iyo. Tuo nyo. Bako muni tek nyo ka tangah tu. Oh. Oh, lah biaso muni tu, bah, ka tangah. Di sini. Iyo. Tangah. Iyo. Eh, Ron, yo, tengok sana, nak, tu nombor sana. Jangan ugang, eh, Ron, bah, macam apa lagi, ape? Ugang lah banyak, Ron, ni kok. Masuak, Tek, masuak, masuak, Tek, masuak grup Beringin. Sabuik urang Beringin sadolah. Iyo, ape tu, Sa? Iyo. Upah-upahnyo kan, di upah emang dia. Susah. Bali second. Ini baru. Tenang lah, di bawah cari udah, Sa. Tu bintang film dari Lakuak. Udah, udah, baulah diri denai ko. Kalau joget. Pilih. Kau apa dibawa joget, kau ingat mah joget. Ya. Kau joget bapasangan cak ni. Ha. Bapasangan. Ya, balawanan lah, baduo. Iyo. Baduo lah. Joget, joget. Iyo. Joget apa? Del. Joget. Ya. Ya, ada juga dia, ada, ada. Kalau Tek Tina sangke tu, tu tuo, lumayan. Indak, di Tina tu. Oh, Tek. Tuo je. Tuo, Tek. Ija, ke awak Ija, si apo, si Mat. Oh, Malakuak. Si Mo, ni Mo. Iyo. Si apo? Sarinon, Sarinon, Etek. Ninun dah. Sarinon tu lah Nina, Nina. Nina tu. Lah, nyo tinggi-tinggi tu. Nina Pekanbaru kini. Hah? Nina Pekanbaru. Samo Dumana. Nina? Iyo. Dah di Malaysia ya? Dah, nyo Pekanbaru. Nina. Nina. Iyo, nyo Pekanbaru rumah anak sian kali di Pekanbaru. Oh, di mana? Di Kubang. Di Kubang. Dekat mana Kubang? Dakek perumahan Ginting. Perumahan Ginting, dakek Siur. Oh, perumahan Ginting. Iyo, nyo manggaleh di tapi jalan masuak perumahan tu, ngaleh ayam geprek. Ayam 10.000. Oh, masuak perumahan siapa tu? Si kan ada masuk YouTube tu. Ayo, apa itu? Oh. Yo. Di mana tu, Jelek? Iyo. Itu kan kayu tu. Sajam. Tek Salama belum bara masuak lai. Ma beko. Nyo beko sanak. Beko lah, ado. Oh, je lah. Ado jam 2 ni, kiro urang Firaun. Ma jam 2 siko. Oh, ndak ado tu. Ndak ado kami Firaun doh. Capek pulang dah. Ma tu. Iyo, pai makan jaguang tu ah. Oh, pai jaguang. Ndak lamo doh, kami pulang. Ma jam 2 siko. Manek ni ado lari pulang lai. Lo pulang je, bolah tutuik, nan kaja je nan kaki pulang. Nah, lah, tu urang, nah, ni, numpang lah, yo, ai. Numpang. Buek limpiang lah, pandai tu? Lai? Limpiang, limpiang sagu. Limpiang, pandai, aneh. Sagu, buek sumare, aneh. Kan anu pendek, eh, kan limpiang sagu, dah lompong sagu. Lompong sagu, nampak. Sakali inyo aja manjawek anak urang, besarnyo. Iyo. Lompong sagu. Jadi lompong sagu. Ngapain buka baju dia tu, Pak? Lopong sagu tu, Bang, buek nan bauan tu? Ndak lah, lopong sagu tu kan kayak, oh, lopis tu bagi sagitigo tu, nak. Ah, pakai pisang kan, Dai? Iyo. Pakai kambiang mudo. Iyo, masak bauan, ndak, ndak tuo, nak, iyo. Nan bauan tu apo tu? Nan bauan tu, apo? Lopong sagu tu. Nah, nah. Beda lah. Oh, ndak, nyo babaka di kuali. Babaka. Nah, babaka mah kuali. Tu, itu anu, limpiang. Tu limpiang, teh. Limpiang tu nan nipih. Oh, kah tu. Lopong tu nyo ado besi dalam ado, Dai. Wah, Bang, kalau yang bawaan itu sambal lado, bawaan di nasi. Sambal lado tu bawaan di nasi, teh. Sambal lado macang. Sambal lado, lado. Au, au. Sambal lado macang. Hah, sambal lado macang. Sambal lado macang ado buek urang Sikoro. Ado urang macang, ado, payah ci macang. Macang ado, nggak ada, Bang, tapi macan ada di. Nggak usah pakai jilbab. Awak tu pakai jilbab, urang tu pakai jilbab. Dia pakai jilbab, lo kain. Angek, Batam, Kota Batam angek. Ah, angek. Tu mako, tu mako, etek-etek ambo ndak ado pakai jilbab doh. Angek Kota Batam. Cerita lo ni. Langan. Dah lah. Oh. Ni dulu gue yang ngecek, ni dulu gue ngecek doh. Kita dah dulu gue. Eh, eh, simpan. Nyo kan kau dulu gue ngecek, dia biar dia peluru sorang. Iyo. Tidak, namanya dah kencang, biar anak terkena hari ini loh. Anu kana. Aku mangaji di rumah siapo dulu kan? Manis Siti. Manis Siti. Ah. Mandok-mandokan. Ah. Mandok-mandokan, iyo, mancari pagi-pagi jam 6 mancari macang tu. Ka kampuang. Macang, macang, macang lado. Macang lado. Di ma macang sia? Macang lado dakek Manis Siti tu mah. Tu. Yang Manis Siti kini. Iyo, nampak tek kuih je pagi tu. Iyo. Iyo, nampak tek kuih je belum. Pagi lah kuih macang. Iyo. Masuklah curhat semua di sini yang ini, iyo. Pas nonton, "Duh, pacak kuih macang." Buat tanaman den. Ini film lucu, film Minang lah. Bongkar jadi semua. Oh, enggak ngerti ya? Apa je, Le? Anaknya. Film Minang lawak. Iyo. Lah tuo-tuo tu nyo, ah, bongkar ni ko. Jawab model tu. Tu maingatkan maso ketek awak. Maso yang lalu, maso yang lalu. Kalau awak apo yo, awak diam-diam, tu nak bongkar, awak doso awak kan. Oh, gini lah. Iyo, awak. Berarti awak lah jujur deh. Awak tadi, lah, oh ya, tapi, mana tu? Mulai lah. Awak. Awak tu masuk film, tapi. Iyo, di Malaysia kan banyak lo urang awak, lah lamo ndak basobok. Jadi, apo, kini ko basobok di dalam film. Dalam film Minang. Alun tantu masuak ka basobok lai. Kecewa, patang ko etek baralek tu kan nyo kamai, pun ado kamai surang lah. Ado kamai. Iyo. Kecewa ko, ko ado kamai surang kan sanang ati kan tu. Iyo. Ado urang surang lah. Ida, Ida kan apo? Mangatai cikutu. Ndak. Manci kutuan lah, apo, lawek bagi dia. Lawek gigi dulu, eh. Dah, main. Ah, dah, kecil lah. Bagacik ni, Jumaran dulu. Rindang kan makan rumah. Di sanggua tu jatuah, eh. Tiba, kojo, cek, jatuah, ye, sanggua awak, cek. Di sanggua ku gadang bana tu, yo, cek. Gadang baguah, tu, sampiak, cek. Iyo, jatuah, eh. Kecek urang mancari mati, wak, kena jo, cek. Iyo, cari mati, eh. Iyo, cari mati, eh. Iyo, mati. Namo tu, anu, sanggua ko, ro. Sanggua kan, anu, sanggua gadang tu, nah, masuk rumah baguak tu. Ada yang terus juga di rumah. Tambuang ko barombok tu siko. Iyo. Iyo. Anu, ambiak. Apo namo e? Celak agang amparo. Dama, dama karehnya. Amparo, ndak ado celak e doh. Iyo ni, amparo. Iyo. Mak, ayah ni siapa, Mak bilang? Ayah. Ayah kan ndak agang amparo. Celak agang amparo, dan dia agang amparo. Iyo, benar, Jan. Lah luntur yo. Iko kuali. Iyo. Iyo, iko kuali. Ah, tu ko apo, apo? Ni banyak nak koko ni ko. Gincu. Gincu pakai apo tu ah? Gincu badagai tu. Ah, gincu badagai tu ah. Iyo. Padahal ko demi ko, basalang kingik kan ko. Dibali gincu di ando no. Kamarin tu ado ka bawah tanah kan? Indak. Kan iyo, lamari tu. Dek kambiang sondong tu mah, di bawah kambiang sondong tu ado kan. Sakuai-kuainyo mandoan, sakuai-kuai wambiak ko. Nyo mandoan, ko gincu lo. Iyo, iyo. Tu nyo, tu nyo heran, nyo mapek dek penjara gincu ko. Ko ambiak gincu rendah. Padahal gincu den ambiak awak. Jan dibali gai. Urang laki memang dikarajoan. Memang harus. Iyolah. Iyo. Memang dikarajoan. Nyo baimak, nyo baimak, Mak, yo. Iyo, baimak. Iyo. Kalau inyo sababo dak, amak lah, urang kawai lah bawa makanan dari lua tu, cucu e ka. Si Wali. Api dah makan. Ah, dia taruh ke di dalam apo, kasua buruang tu. Ah, dia makan deh. Ini pun satu lah. Iyo. Ni cak bidang ni. Mana ada kue tu tadi di luar je. Iyo. Dia mau buat orang, eh, dia satu lah dia. Satu. Sa nampak dek wak tu banda di cibuak tu ah. Lah nampak dek wak tu lah biasa. Semua sejam. Mambiak, dah lamak dia bawa di lua, tak apo. Apo? Oh. Randang ayam no beheang. Randang ayam no beheang, do payadi tu. Iyo, iyo, iyo. Tu je dah cek, punya karajo. Dah, nyo do payadi. No beheang tu lah besar randang ayam, tanyo lamak no. Tepakan. Ndak. Letaknyo ka dalam rumah, eh. Oh. Dalam bilik, eh. Nyo pai ka aia. Iyo. Sujang ko, iyo, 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 samo. Tu urang mandi di aia, di kabeh ne. Abih deh, duo payadi. Mau rendang ayam den. Yelah, abih rendang ayam den. Ye, sujang lah, tinggal kanyang kan. Ado sujang, salapo ko dadanye. Baru lah dapek kanyang ayam. Mangko ayam tu kan tunggu dak kuat lu baru dapek makan tu, eh? Ndak lah, tu kan muluik, Mak. Oh, muluik. Iyo, kan muluik. Iyo. Sarik nah, dabiah ayam tu kali ulai sarik nah lah dak kuat baru dabiah. Iyo. Iyo, nyo lah, itulah. Dak sakik, dak kuat baru. Iyo. Kalau kini ko mau beli urang lah tu. Iyo. Kalau ayam dak kuat, sakik, eh. Iyo. Corona itu, teman. Oi, baa ka manuang? Ah, dari pikian ini, bah. Takana deh maso di, anu, di Kukuak Para. Tapi kalau Kukuak Para. Oh, Kukuak Para dah sabuik. Iyo. Anu, oh, mau kunini, apo, mangga nak yang timah. Iyo, deh, teh. Iyo. Kancing aku pakai. Iyo. Cidok, eh, kalau adenyo bacidok dulu. Sabanta dia mangaku tu adenyo baru. Iyo. Tek Jai ditangkok dek urang di Tantelang. Sia? Tek Jai mancilok mangga. Iyo, tu jadi pan nangkok tu. Iyo, tasangkok. Pan nangkok tu. Iyo. Pek duo. Pek duo nangkok. Iyo. Nah. Duo tu pek. Duo. Apo tu kok ambiak jawek itu lah? Mangga lo. Mangga. Si Jai mancilok mangga, situ ditangkok dek urang bukan talang tu. Yo. Talang. Ah. Ado tak kalau nangkok? Yo. Berarti ambiak tu bini, eh? Anak-anak itu nak masak, tu dapek duo. Yo, dapek duo, eh. Dapek duo. Yo, dapek duo. Yo, dapek duo. Dek, ditangkok ni, Jai. Satu ni ambiak lo bini, eh. Apo nak masuak tadi? Ndak, ndak, ndak. Iyo lah. Ndak. Ndak, iyo lah. Iyo lah. Lain tu. Iyo. Yo, saudara sindiran, tahu urang. Dia mancilok mangga tu dapek duo. Kano duo ko lo, ha? Duo manusia dapek deh. Iyo. Mangga tu jadi manusia. Yo, mangga tu jadi manusia. Iyo, dapek duo. Iyo, dapek duo deh. Iyo tu. Jan nyambuang. Dah lo mau ngaku lah. Manga nak ngaku? Itu nak nyambuang, nyo kan carito apo? Etek manjua mangga ka Tantalang. Nah, ditangkok etek durang. Yo. Iyo. Mau dapek duo. Yo. Oh, tu masuak. Iyo. Nyo ko nak pandai dah kan, nyo. Nyo tarik tarang, nyo tarik tarang deh. Iyo. Si sindia tu re tu. Iyo. Itu serangannya. Si sindia tu kadang lah. Tembus ka makan magai. Iyo. Syuting mah. Anak, beko lah kami duo ni sama ko kan, siapa pendek. Ah, tunggulah lo, naik bubui lo. Iyo, deh, deh. Caro anak ka manangih. Jadi ado tu, agang, eh. Ah, ni sana ni, ni sana ni, agak ado. Kalau di berdua, bako den intai ni, dua lah. Kau pulang, pulang. Wah, tinggal duo. Ah, tinggal duo. Ah. Ndak ado nak pulang doh. Ado maintai. Ado mah bisa den tingga-tingga. Di dapua ba tek ko malempah gulai ko, gulai. Oh, kalau gulai tu lah aman. Aman, eh? Bisuak lagi kayo. Gulai suko gulai. Iyo. Bisuak. Gulai tu tingga gulai, iyo, awak tingga awak. Iyo. Ah. Aceh gulai. Kalau gulai tu dibawa kamari, nah, kan, awak? Aceh gulai. Kalau dega, aceh dan dunia nyo, dan besar, dan dunia nyo, dan ceh. Dikacau-kacau, dan ceh. Gulai tingga gulai. Iyo. Awak tingga awak. Makanya minta itu pemotong. Apa pecah di mana ni? Pulang, eh? Kau pulang. Pulang, pulang. Eh, jangan, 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 jangan. Enggak, ini surang. Del, apo buek kayo Haji, Del? Hah? Apo buek kayo Haji? Kayo Haji apo buek pagi rayo? Awak buat ini aja lah, buat ribut aja, buat ribut. Ribut. Ribut mah, eh. Kita buek kue ke, buek lontong ke. Buek lontong, dah lah. Awak buek lapek sasagun ke. Awak kalau Lebaran Haji buat itu aja di bengkong, buat makan. Bang habisin. Oh, nyo tukang abiak, tukang manandehan ko. Ya, kan marga Panandehan. Marganyo apo tu? Marga Panandehan. Pokoknya marga Panandehan, tandeh semua serumah. Licin, eh? Licin lah. Iya. Pulang tak? Pulang, kasihan abang-abang. Ai, ko melepek dulu. Iya, pulang. Ya, no, sarolai tadi main. Azan. Azan. Azan dari mana? Habis tu dibagi-bagi. Kalau di kampuang, Tek, rayo bajalan kaki ka tu bangko kan? Hah? Bajalan kaki ka tu bangko. Tu mantai rayo tu. Iyo, mantai rayo. Bukan korban. Iyo. Kalau mantai rayo tu lah jalai tu. Oh, mantai rayo. Kalau bulan puaso, Yuang. Malang bana nasi ko nenek-nenek. Sia tu manyanyi? Oh, Manla Ontong dia. Siapa tu? Si Jen. Si Jen. Malam tu masa lontong, siang masa bodoh. Tengoklah, tengah ngolok kan. Oh, ya. Masa angin. Masa angin. Masa bodoh. Bantuak bawak yang kai lauk kaweng. Waduh, kami. Lah kau bengkong yang kita main. Pak, bagus sampai. Kalau bawak kalau bawak, bantuak ko ya. Cin, mak batu yang model ko. Teh, bako bawak nama batambiah. Bawak tu kan dalam peweh, peweh tu dah ambiak, nyo ni lamak makan, tajatuah tabaa, tu kan dalam peweh, tu lah gawo tu kaweng ngon ni dah itu kaweng. Oh, ya, tu cerita. Iya. Iya, iya. Itulah, kalau anu, kalau kirim mana piti dari Pekanbaru tu? Karo. Eh, sini, sini, nak. Anu, kau bentuk kau. Pai batak pa. Takana solok kalumpang deh, Mak. Solok kalumpang. Mak, iya. Lah, bentuk kau ya. Tu manu daguak, manupang daguak. Iya. Iya. Lah, den tu. Tambah kematian, yo. Tambah kematian. Alah, sama saja. Kita biasa lah. Ka kida, Tek. Mau mangenekan ka bawah lah, ye. Waktu ngenekan ka bawah. Oh. Kopek. Kopek. Kopek lucu. Nanti tamantai. Alah. Nanti tamantai. Malam tadi ka si Eni, siko kami ponondan. Kami ponondan ni, siko malam tadi, lambek dah pulang, ya. Oh, yang mano tadi mandi kerupuk ah tadi, Dek? Si Erni. Kami ponondan malam. Ah, sakik-sakik tu dia lah, deh. Susun sinek ah. Lelokan sinek ah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Baramulo rukun limo pakaro. Limo pakaro. Limo pakaro. Nan partamo, nan kaduo, eh, Juang. Ko carito nan hebat ko. Etek ko kini ko bukan mancari bule, nyo mancari bulek, cek. Carito nan jelek. Bule tu kan bulek, eh. Iyo, bulek. Kalau ndak ado bulek, eh, macam mano? Yo, ko bulek lo dek, eh, nek, eh. Mati, Bang. Iyo. Bia dibawa bagolong-golong. Iyo. Iyo. Tu tibo di Sungai Lawai, teh mano pariang tu sungai bawah tu golong-golong, eh. Iyo. Ndak tu yo bulek tibo di pakubuan tu, ko. Jalan gantiang nan tu, Tek. Hah? Utuah patang ko. Oh, utuah. Buku rumah Tek Pariang tu di bawah tu kan. Heeh. Nampak rumah Tek Piyo ko. Oh. Nampak rumah. Oh, tu ndak ado jalan tu, leh? Lai, tapi lah, pelan urang lai takiak urang sinan. Oh. Di paga, di apo, di pancang lah. Iyo, di takiak nah tu, di peluwi kawai leh kan, ndak ado bengkok leh. Iyo. Sini, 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 sini. Peluwi tu nak tuo, nak tuo, mak. Tu, mak, oh, mak, mak, tuo leh. Iyo. Indak. Jan kalakuak tu lah ni, pa, peluwi, ka peluwi kalakuak tu di bawah, di anu, di dulu. Indak, maksudnyo jalan tu kan tibo di siko kan bawah, bawah tu, Bang. Peluwi ni. Peluwi ka bawah ni. Eh, jangan situ, ah. Nggak boleh, sini, sini, sini. Si Bulek tu, baa carito ni. Nyo babaok bajalan ka Argue tu. Anu, Mi, turunlah di siko. Nga tu. Apo kato? Kenapa? Oh, tek mangecek. Hotel mah mahal, siko nasi iyo, Mak. 3 juta paling kecil, satu malam. Tapi mahal yo, iyo. Siko ko banyak bulek ko, cek. Baa tu. Uni mancari bulek. Iyo, kalau ado lo, cek. Iyo. Aku pilih bulek lai. Bulek. Iyo. Sabananyo bulek. Ndak gagah nyo cari kini doh. Iyo. Bukan nak bulek nyo dicari, eh. Bukan bulek, eh. Iyo. Bulek nyo dicari kini, oh. Bah, tu ni setuju awak mancari bulek, eh. Ndak, lantaran nyo cari bulek, gambuik e lah model tu lo, Yuang. Oh. Gambuik e lah model tu lo. Lah saroman lo gambuik e. Ah, lah saroman lo. Iyo, iyo, iyo. Ado mancari bulek. Di ma bulek kini, bulek an, kucing piak je. Itu nan piak-piak bulek banyak aja ya. Ha. Bulek cari aja. Iyo, banyak bulek. Bulek banyak. Bulek tu kok lawai barandam eh. Tek, di foto, Tek. Atek, Atek duduk.